Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Now ya so wan syusyusyu, kande wan boskopu nyunsu srefi e panya na heri grontapu, radio, telefisi, social media. A ben sa de so taki wan lai Moderna COVID koti ben sa pori. Gezondheidsaffaires ministerie kisi Moderna COVID koti vaccin sobun fu Europa, a no na Japan a Moderna fu wi komopo. Wan lo bruya bruya mi yere ben meki sma ati dyompo. Bereman srefi, swanger uma kan go teki a COVID koti fu Moderna, soleki fa wi taki na fesi. Makandra nanga clusterteam fu ministri presidenti Santokhi kruderi nanga edeman fu Wrokoman Orga, Mama Orga srefi, RAVACSUR nanga C47. Den tu afersi di de na talmenti now ya so na a krutu di den ben abi, na den lin, den pasi di granlanti e go poti, e go teki, fu tyari wan blo, fu gi a pipel blo ini a pita ten disi taki moni no sari, sani diri na wenkri nanga den sani dati. Moro srefi, Wrokoman Orga aksi fu wan tripartiet overleg kon fu kruderi den fuka disi. Skoro afersi ministri Marie Levens nanga Sneiskondre ambassador Han Lin miti, den kruderi a afersi di ben de na talmenti na den beurs di China e gi Sranan yonguwan fu go teki leri dyana. A kaba, a bonyo nanga skin, a brudu nanga bere fu a tori disi na taki den beurs e go nanga langa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.